Voľby do Europarlamentu sú za dverami a rapper Rytmus doslova do písmena spája sily s podnikateľom Richardom Chladom a Filipom Durkom, ktorý kandiduje za europoslanca. Rapper Rytmus poukázal na šialenú dvojtvárnosť médií a progresívcov, ktorých by ho najradšej zničili. To sa im však podľa jeho slov nepodarí, pretože nevedia, s kým sa ešte vôbec zahrávajú. Slovenský rapper Rytmus tak jasne poukazuje, že začína ten skutočne pravý boj za demokraciu, kde si ľudia budú môcť povedať skutočne svoj názor a nebudú za to trestaní. Poukázal tak na progresívcov, ktorí na neho niekoľkokrát útočili. Hlavne vtedy, keď otvorene spolu s manželkou podporili Petra Pellegriniho. Vidíš, si pamätám, že to tak graduje, že ja som to začal vnímať, pretože som sa začal vyjadrovať na sociálnych sieťach, ako som sa vždycky vyjadroval. A od toho covidu som cítil, že sa nemôžem vyjadrovať, pretože mi normálne, že blokovali Instagram, blokovali mi dosahy. Že zrazu som mal, ja neviem, že 150 tisíc na storkách a jak som sa vyjadril, tak to kleslo na 30 tisíc. A vtedy som ako pocítil, že toto sa mi nepáči a ja som človek, ktorý mal také detstvo, kde mi dávali taký mindset, že nemôžem si hovoriť, čo chcem, nemôžem žiť, jak chcem. A našiel som si rapovú platformu vlastne, preto som začal rapovať, kde som mohol byť extrémne sám sebou. No a idem si vlastne týmto mindsetom až doteraz a nikto ma nezastaví. A čím viac im budú hovoriť, čo by som mal robiť a čo by som mal rozprávať, tak tým pádom budem mať väčšiu potrebu byť sám sebou extrémne. A v tomto ma nikto nezastaví. Ale já to mám úplně stejný, já teda zase nejsem takový odborník. Ukázaný na Twitteru, já nevím, kde všude, no tak Elon Musk koupil Twitter, povolil ho tam, on už tam sice nechce, pravda, ale prostě vždycky ta karma ty lidi dožene, ten systém dožene. A oni čím víc ho chtěli umlčovat, tím víc ho lidi začali sdílet na sociálních sítích. A už dneska jako další volby na amerického prezidenta budou z velké části sedít jako online a budou sedít neřízeně. A právě mě přijde šílený. Já si myslím, že proto i proti tobě začal trošičku takový jako novinářský boj a boj takových těch lepších lidí, protože jsi se vyjádřil, že jsi to jako dovolil, protože jsi se vyjádřil na tu druhou stranu. Kdyby jsi se vyjádřil na tu první stranu, tak ještě na tu, okay, na tu jako správnou. Cítíš to osobně, prosím tě, že to tak je? Já doufám zatím teda, jako cítím, že jsem se že nespletl, jo? Ne, víš co, cítím, že by ma chceli strašně nějak zničit, ale nemají ma jak. No, jasně. Víš, co myslím? Jasně. Lebo já nejsem politik poprvé. A jsi silná osobnost hlavně. Presně, a po další jsem se vyjadril tak isto, jako ta druhá strana. Úplně stejně. A im to nevadí, teda, že sa vyjadrili, že chodili na námestia a tam boli tie demonstrácie, tam to vôbec nevadilo, ale jakmile som sa vyjadril ja iba na storke, tak proste chcú asi ukázať spoločnosti, že som nepohodlný, že som rusofil a že som to je, ale to je tady, když kritizuješ Green Deal, nevolíš progresivisty, tak seš Putinova loutka. Upa. Samozřejmě. To všichni tady máme plný kapsy rublu, ne? To je tak stupidní, ale ono už nezbývá nic jiného, než si z nich dělat jako legraci. Prostě a nebo je úplně ignorovat. A já si vážím toho, že si proti tomu veřejně vystoupil. Mně to dává právě, že větr do plachet. Mně to dává právě, že větr do plachet, protože vím, že oni manipulují a já mám pravdu. Ďakujem ti za sledovanie. Budem rád za like, odber a sledovanie skupín, ktoré nájdeš v popise pod môjim videom.